أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, росдал жамагӀат. Исана их бачӀаралдасан нилъер росабалъ гьарурал ригьназул, васасе ригьин гьаби батананиги, яс росасе кьей батананиги, гьеб киналъулго дова нахъегӀан чӀун, рикӀкӀад чӀун, хӀисаб-пикру гьабураб заманалъ дида бихьана, бичӀчӀана, лъана, кигӀан цӀакъ эбел-инсуца захӀмалъи баччулеб бугеб, кигӀан цӀакъ эбел-инсуца ургъел тӀаде цӀалеб бугеб жодор лъималазе талихӀ кьезе. Валлагьи, гьезул чангоял гьаб ригьин гьабизе къо тӀаде бачӀинегӀан ахирисеб къоялъги, ахирисеб лъабго-ункъо моцӀалъ радал тӀаде рахъарал къаси бусаде регизе инегӀан, хӀалтӀулел, ургъел гьабулел, жодор лъимал, ригьнаде кьолел лъимал яги ригьин гьабулел васал гьезие санагӀалъи гьабиялъул гьедин рихьана дида гьел гӀемерисел. Ва аслияб къагӀидаялъ гьеб сундулго тӀаде бищун цӀикӀкӀун, нагрузка бищун цӀикӀкӀун хӀал тӀаде кколеллъунги дида ватана, вихьана эмен. Гьединлъидал жакъад дие бицине бокьун буго инсул хӀакъалъулъ. Нилъеца цинги гӀемерисеб мехалъ эбелалъул бицуна. Эбелалъул бицинеги ккола, эбелалъул хӀакъ исламалда жаниб лъабго нухалъ цӀикӀкӀарабги буго инсул хӀакъалдасан, амма эменги кӀочине бегьуларо. Ибну Мажагьица, гьединго ТӀабаранияс бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «الولد محزنة مجبنة مجهلة مبخلة». Вас, лъимер бугила эмен пашман гьавулеб жоги, лъимер бугила эмен цӀулъизабулеб жоги, лъимер бугила эмен жагьилаблъун гьабулеб жоги, лъимер бугила эмен бахилаблъун гьабулеб жоги. Щиб гьеб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рагӀабазул магӀна? ТӀоцебесеб: «الولد محزنة», лъимер бугила эмен пашман гьавулеб жо. Нилъеда бихьула. БихьичӀезеги бихьила эмен гӀураб мехалъ, эменлъун лъугьараб мехалъ, лъимер унтараб мехалъ, цинги лъималадул цӀалиялъул, лъимадул магӀишаталъул, яги лъимералъ цо жо кье абун абураб гьарараб мехалъ кьезе ресги гьечӀеб мехалъ, инсуе тӀаде щолеб пашманлъи гьеб киназдаго лъалеб батила. КӀиабилеб аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «مجبنة», лъимер бугила эмен цӀулъизавулеб жо. Гьелъул магӀна гьабулеб буго гӀалимзабаз шурухӀазда, хӀадисалъул баян кьолаго, эмен гъазаваталъ вахъизе ккананиги, яги эмен исламалъул цогидал гъодинаб ахӀи щвараб бакӀалде вахъизе ккананиги, лъималазул ургъел гьабун, араб бакӀалъуса тӀадвуссинчӀого вачӀина абураб хӀинкъиялъ, ургъелалъ, тӀадвуссинчӀонани лъимал бесдал хутӀила абурал гьагъадинал пикрабаз, гьалхӀасил, эмен цӀулъизавулила. Лъабабилеги абулеб буго аварагас: «مجهلة», эмен лъавукълъиялда жагьилго хутӀиялъе сабаблъун кколев чиги лъимер бугила. Гъобго къагӀидаялъ жинца гӀелму тӀалаб гьабизе гӀололъун сапаралда къватӀив вахъанани, рокъов хутӀарал лъимал хьихьизе ккеларищ? Лъадиялъ гьел тӀураларогури, лъималазул магӀишат букӀине ккеларищ, кӀудиял гӀолел ругогури, ригьнада кьезе ккеларищ абун, цо хасаб квалквал гьабулила инсуе лъимералъ гӀелму щвезе, лъай щвезе. Гьелъ абулеб буго аварагас: «الولد مجهلة». Эмен лъай гьечӀого жагьиллъиялде хутӀиялъе сабаблъунги лъимер бугила. Ункъабилеги абулеб буго мабхалатун. Бахиллъиялъе сабаблъун, эмен бахиллъиялъе сабаблъунги лъимер бугила. Гъобго къагӀидаялъ, цо садакъа гьабизе ккараб бакӀалданиги, боцӀи хвезабизе ккараб бакӀалданиги, нахъеги гъаб жидер лъималазул ургъел гьабун, кьезе ракӀалда букӀараб гӀадинаб, лъимал рукӀинчӀебани кьезе букӀараб жо, лъимал рукӀиналъ бахиллъулила эмен, кьечӀого толила инсуца гъоб кьезе цо-цо кьезе ккараб бакӀалда. Гьаб хӀадисалъул магӀна, хириял диналъул вацал, гӀалимзабаз гьабулеб буго гьадинаб. Гьалъул магӀна кколарила, цинги лъимер рукӀиналъ инсуе хасаб нукъсанлъи, хасаб гӀайиб щвела магӀна гурила гьалъул. Гьалъул загьир гьединаб бугонаниги, гьалъул магӀна бугила, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, баян гьабураб, кигӀан цӀакъ кутакалда инсуе лъимер бокьулебали баян гьабураб жо бугила гьаб хӀадисалъ. Гьаб хӀадис бициналъе ккараб гӀиллаги буго, ГӀали асхӀабасул вас, ГӀали асхӀабасул кӀиявго вас, аварагасул яс ФатӀиматил лъималха, ХӀасанги ХӀусейнги. ХутӀба гьабулев вуго, мажгиталда хутӀба гьабулев вуго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рикӀкӀадасан рачӀунел рихьулел руго мажгиталъур кӀиябго гьитӀинаб лъимер, гӀодор ккун тӀаде рахъун, гӀодор ккун тӀаде рахъун. Гьеб мехалъ дозда гурхӀарав авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьабулеб хутӀбаги жибго тун, гъоркьеги рещтӀун, абуна аварагас гьал рагӀаби, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Иннал валада мабхалатун мажбанатун». ХӀакълъунго лъимер бугила инсуе эмен бахил гьавулеб жоги, эмен цӀурлъизавулеб жогила абун. Ай, аварагасул рагӀабазул магӀна, лъималазе гӀололъун живго аварагасги гьабулеб хутӀбаги жибго тун эмен гъоркье рещтӀуна кӀудияв эменха. Гьединго цоги-цоги бакӀалдаги инсуца лъималазе гӀололъун гӀемер-гӀемер жо тола, гӀемер-гӀемер жо гьабичӀого тола. ХӀатта чанги-чанги мисалал руго, нилъеда гьоркьорги, хутӀаразда гьоркьорги. Инсуца дуниялалъул бицинаро, ахираталъе, жиндир ахираталъе зарал гьабунгицин лъималазе пайда гьабулеб. Гьелъул магӀна ккола нохъоги гӀорхъолъа ун лъимал рокьиялъул гӀаламат инсуе. Гьединго гьаб хӀадисалъулъ цогиги буго батӀиябги гӀаксияб магӀнаги. Гьаб хӀадисалъ нилъ цӀодор гьаризе кколел руго. Лъималазе гӀоло абун нилъ жужахӀалъур цӀадаре инзе бегьуларо. Лъималазе гӀолойилан абун чанги эбел-инсуца жалго унтизарурал мисалги дагьал гьечӀо, унти ккезабула жидедаго. Гьелдасан цӀодор гьаризеги буго гьаб хӀадисалъул магӀна бицун гӀалимзабаз. Цинги гьеб мехалъ, гьедин лъималазе гӀолойилан абун, хӀарам-хӀалалги цӀехолчӀого, цинги доба имамасул абураблъун бугеб рагӀиги жамагӀаталъе батананиги, яги общий гӀалимзабаз абураб рагӀи батананиги, бертабида хурхун букӀа, цогидал сунда лъимер гьабураб мехалъ букӀа лъималазе гӀоло абун, день рождения, цоги-цогидал жал щал жал ратананиги, гӀорхъодаса ун шаригӀалъ гьукъарал жалги гьарун, гьединал жал гьарулел мехалъ, гьеб жо ккола Къуръаналъул аяталда гъорлъи: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما أموالكم وأولادكم فتنة». ХӀакълъунго нужер боцӀиги, нужер лъималги нужее питна бугила абун. Инсул хӀакъ цӀуни. Гьеб жо нилъехъаб лъугьунаро, гьеб инсуца гьабураб лъикӀлъи данбитӀун, гьеб нилъехъа гьабун лъугьунаро, кигӀан кӀудияб гьабунаниги. Муслимица бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «لا يجزي ولد والدا». Лъимералъ инсуде данде, данбитӀун лъикӀлъи гьабуларо, гьабун рагӀалде бахъунаро гьесухъа, «إلا أن يجده مملوكا فيشتريه فيعتقه». Гьав жиндир эменлъун вугев чи лагълъун вичулевги ватун, кьун хӀалалаб гӀарацун гъовги восун, цинги тархан гьавунани гурогойила абун. Гьанже гьаб хӀадисалъул магӀна гьабулеб буго гӀалимзабаз гьадинаб: васас эмен кьун гӀарацгун лагълъиясан восаравго, тархан гьавизе кколаро, тархан гьавун уна гъов живго. Алъул магӀна кколеб хъвалеб буго Манавияс, гӀалимзабаз гьабулеб буго алъе магӀна цоги гьадинабги: гъодин восаравго эмен лагълъиясан васасе тархан гьавичӀонаниги тархан гьавун унелъул, тархан гьавизе бакӀ хутӀуларила. МагӀна бугила алъул, инсуца гьабураб лъикӀлъиялда данбитӀун лъикӀлъи гьабизе кӀоларила васасда абураб магӀна. Хадуб Абу Дарда асхӀабас абулеб, радияллагьу гӀангьу: «سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول», дида Бичасул аварагас абулеб рагӀана, гӀалайгьиссалату вассалам: «الوالد أوسط أبواب الجنة». Эмен вугила алжаналъуре лъугьунел кавабазул бищун бакьулъираб каву. Бищун бакьулъир абиялъул магӀна бищун гӀатӀидаб, бищун кӀудияб, бищун хехго, бигьаго жаниве лъугьунел нуцӀа бугила эмен. Эменин абураб мехалъ, нахъеги гӀалимзабаз гъолъие шархӀ гьабулеб буго, эбел дагьиги цӀикӀкӀунги йигила абун. Хадуб абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «فحافظ على والديك أو اترك». Гьедин бугелъулилаха, мун алжаналъуве лъугьиналъе гьоркьохъанлъун бищун гӀатӀидаб, бищун кӀудияб, рагьизе бигьаяб нуцӀа эменги эбелги ругелъул дур, дуца бокьани гьеб жо цӀуне, бокьани жибго те, гьеб дур буго ихтияр кодо. Хадуги Тирмизияс бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «رضا ربي في رضا الوالد، وسخط ربي في سخط الوالد». Аллагьасул разилъи бугила инсул разилъиялъулъ. Аллагьасул ццин бахъи бугила инсул ццин бахъиялъул абун. Нахъеги гьабго хӀадисалъул, гьаб хӀадисалъулги инсулин абураб мехалъ эбел дагьайги цӀакъ йикӀин абураб магӀна ккола гьалъул. Гьелъ, хӀурматиял, цинги гӀолохъаби, гӀун бачӀунеб гӀел, жакъа доб цебе-цебе гӀадин гурого, гӀемер-гӀемераллъун кколел руго лъугьа-бахъинал, кколел руго имамасухъе рачӀиналъул случаял, лъималаз эбел-эмен къварид гьариялъул. Ибну ГӀумар, радияллагьу гӀангьуяс, абулеб буго: «بكاء الوالدين من العقوق والكبائر». Эбел-эмен гӀоди мун сабаблъун, дур гӀамал сабаблъун, дур вокӀа-вахъин сабаблъун, дуца гьабуралщинал ишаз, хӀалихьатал жалаз эбел-эмен гӀоди. Гьеб жо бугила эбел-инсуе гӀакъуба кьейги, гьеб жо бугила кӀудияб мунагьасагила абун. ГьечӀого ругищ нилъеда гьоркьор эбел-эмен гӀодизарурал чагӀи? ГьечӀого ругищ нилъеда гьоркьор эбел-эмен налъукье ккезарурал чагӀи? ХӀисаб гьабураб мехалъ, мун гьединавлъун гӀезелъун дуе гӀумруги кьурал, гьединавлъун мун гӀезе гӀололъун кӀудияв гӀезегӀан, жалго гьечӀого рукӀунги дуе кьурал. Цинги эбел-эмен кӀудиял гӀедал гӀодизари. Гьеб жо цо нилъерго Дагъистаналъул, цинги магӀарулазул мацӀалда абуни бихьинчияс абулеб жо гуро гьеб. Хадуги чанги-чанги жо ккола дуниялалъул рокъов. Цинги гӀакълу гьечӀого букӀуна, гӀумруялъул хӀалбихьи гьечӀого букӀуна, лъаларого букӀуна. Ккараб мехалъ гъодинал жал. Цо-цоязе гъоб уже кватӀунги ккола. Цинги цо-цоязда гъоб цӀакъ кватӀун гурони бичӀчӀизеги бичӀчӀуларо. Гъодинаб мехалъ, нилъеда аскӀо, нилъер эбел-инсуца, дур инсуца, эбелалъуда аскӀо гьабураб жо бичӀчӀараб мехалъниги, дица гӀажаиблъи гьабула. Цого-цо бищун цӀикӀкӀун рачӀананиха, кӀалбиччан къоялъги, къурбан къоялъги, тӀокӀалъ хабаде раккуларо лъималазда. Раккулелги рукӀуна. Абу Гьурайрат асхӀабас абулеб буго, радияллагьу гӀангьу: «ترفع للميت بعد موته درجاته». Хун хадусала хварав чиясул даража эхеде борхизабулила, букӀинчӀеб даража щолила гъосие. فيقول, гьеб абулеб гъо хварав чияс: «أي شيء هذه؟» Я БетӀергьан, гьаб жо щиб жо? Дие кисан щвараб, дица гьаб гӀамалги гьабун букӀинчӀелъулила абун. فيقال, гьеб гъосда абулила: «ولدك استغفر لك». Дур доба дуниялалда хутӀараб лъимералъ дуе мунагь чуре абун гьарулеб бугила абун. Гьеб мунагь чуре абун абизеги, цо жинда бажарараб лъараб жониги цо хабаде щун, рухӀалъе кьезениги, цинги лъаларел лъималазда щибха абилеб аварагасул хӀадис абунани гурого, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «كما تدين تدان». Дуца гьабухъе дуеги гьабизе буго. Жакъа мун вуго гӀолохъанав, жакъа дур буго бажари. Мунги херлъизе вуго, мунги хвезеги вуго. Гьаб дуца, дуда бажарулеб букӀараб мехалъ, эбел-инсуда аскӀоб дуца гьабичӀебги, хун хадусала гьабичӀебги, гьебго жо дуда аскӀоги гьабизе гьечӀо. Гьабураб гьабизе буго, гьабичӀеб гьабичӀого тезе буго. ГурхӀел цинги инсул, абулаха нилъеца эбелалъул гурхӀел цӀикӀкӀараб букӀунилан абун. Инсул гурхӀелги цинги эбелалъ нахъе ккараб букӀунарин ккола дида. Жибго Аллагьас чӀужугӀадан йижун йиго гъодин ракӀ тӀеренайлъун. Цинги хехго жо рекӀелъе биччан толелъун инсуца хӀеккулаха. Инсуца бахчула. Эбел бигьаго гӀодула. Инсул бадиса магӀу бачӀине кканани цӀакъ кӀудияб жо бихьизе ккола. Нилъеца гьелъул чанги-чанги къисабиги рицана. Доб МухӀаррам моцӀалъ ГӀашура къоялда хурхун нилъеца НухӀ аварагас жиндир исламалде вачӀичӀев васасдехун гьабураб хитӀабги бицана. Цоги-цогидал къисабиги руго. ЯгӀкъуб авараг, гӀалайгьиссалам, Юсуф аварагасул эменха, гӀалайгьимассалам, жиндир киналго дол хутӀарал вацалаз, эбел цадахъ вац хутӀизегӀанха хутӀарал вацалаз хиянатги гьабун, цадахъ тира сверизе виччай жидеда жалгун цадахъ абун, эменги гуккун, гъуялъеги рехун гъо хвезе вукӀине абун, гӀицӀаб гъосдехун бугеб хӀусудалъха. Гьанже гъосул къисмат нужеда кинабазда бихьун батила, рагӀун батила, Аллагьас гъодин хвасарги гьавун, хасинги Мисралъул, Египеталъул ракьалдаги щун, дова ханлъунги лъугьун, ханасда аскӀов гӀагараб божарав чилъунги лъугьун, палхӀасил, гьабгощинаб заманалъ инсудаса ватӀа гьавуна. Инсуда халлъулеб букӀана, инсуда ракӀалъ бицунеб букӀана вас хун гьечӀолъи. Гьанже бицун буго тафсиразда, эменги васги батӀалъун араб заман букӀанила цо-цо бакӀазухъан буго 18 сон, цо-цо бакӀазухъан буго 40 сон, лъабабилебги буго жий риваят бицун, 80 сон букӀанила эменги васги батӀалъарасали абун. Гьанже гьебгощинаб заманалъ гьев Якъуб аварагасул, гӀалайгьиссалам, Юсуфихъ гӀодун, цинги Юсуф яс ватӀалъун къварилъун, Къуръаналъ бицун буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم». ГӀодиялъул кутакалъ Якъуб аварагасул чӀегӀерал берал хъахӀлъун рукӀанила. فهو كظيم, амма гьесие бахчулеб букӀанилаха. Гьанже гьелдаса хадуб гьабгощинаб заманги ун, кинабго букӀараб хӀакъикъатги тӀатун, къватӀибе щун рачӀунел руго. Гьал хутӀарал киналго Юсуф аварагасул вацал инсухъе, гъоз абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين». Я нижер эмен, дуца БетӀергьан Аллагьасда гьарейила нижер мунагь чуре абун. Нижехъа хатӀа ккани, нижехъа ошибка кканила абун. Гьанже гьеб бакӀалда инсул гурхӀелалъул кутакалъул хал гьабе, инсуца цохӀого цо жинца гьарила тӀаса лъугьарав абун течӀо гъос. Инсуца абуна жавабалъе данде: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال سوف أستغفر لكم ربي إنه هو الغفور الرحيم». Дица гьарила дир БетӀергьанасда нуж тӀаса лъугьа абун, хӀакълъунго Аллагь гурхӀулев, тӀаса лъугьунев вугин абун. Гьаризеги гъос гьаричӀо гъоб сагӀаталъ. Гьаризе гъоб нахъе бахъана рогьалил гӀужалде, сухӀуралде нахъе бахъана гьари. Яги буго цоги риваят, гъос нахъе бахъана рузман сордо бачӀинегӀан абун. ГӀицӀаб цохӀо гьарун тун, бокьани къабул гьабе, бокьани къабул гьабичӀого те абун течӀогоха, лъималазда гурхӀиялъул кутакалъ дугӀа къабулаб гӀуж бачӀинегӀан чӀанила гъов гьаризе. Гьаб лъималазда вацалаз Юсуфида аскӀоб гьабураб жо тӀаса лъугьайилан абун. Гьединлъидал цинги инсул гурхӀел, инсул тӀаса лъугьин рукӀуна, мисал, гӀемерал ккола дуниялалъул рокъор. Чанги-чанги рачӀуна, рачӀаралги руго имам хӀисабалда аскӀоре. Инсуца аскӀоб гьабураб жоялда тӀаса лъугьине кӀолей гьечӀила абун. Гьеб жо гӀемерзаб имамзабаз бицунеб буго, хасго ахир заманалъ. Амма къанагӀатаб жо буго. ЦӀакъ къанагӀатаб жо буго, камунги рукӀунел гьечӀоха гъолги хасу, мисалал, инсуца абулеб лъимал тӀаса лъугьинарила абун. Щибха гьабилеб? ГӀакълу гьечӀого батилаха абун, гьагъадинаб букӀуна инсул кӀалъай. Лъимал рачӀун тӀаса лъезе кӀвелищ лъаларила абун. Гьанже, хириял диналъул вацал, эбелалъ гурхӀел хӀакъалъулъ цӀикӀкӀараб буго. ТӀахьазда хъван батула, эбелалъ ургъел гьабулила дур дуниялалъул, инсуца ургъел гьабулила дур ахираталъул. Эбелалъ мун ургьив вачула ичӀго моцӀалъ, инсуца мун мугъзада вачула тӀубараб гӀумруялъ. Эбелалъ дуй кьолила чӀаголъи дуниялалдаги виччан. Дуниялалда виччарав чӀагояв дуе гӀумру гьабизе инсуца малъулила абун. Гьединал цоги-цоги гӀемер-гӀемералъун руго бицинал гӀалимзабаз тӀахьазда хъварал. Цинги гьеб битӀарабги буго, гьелда щаклъиги гьечӀо, амма квеш ккараб жо буго гьеб кинабго жо лъималазда цӀакъ кватӀун, гурого, цинги бичӀчӀунгутӀи, лъангутӀи. Лъараб мехалъ, цинги бичӀчӀараб мехалъ цо-цоязе кватӀун ккейги. Аллагьас тавфикъ кьеги лъаралда гӀамал гьабизе. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.